Eric Carmen urodził się 11 sierpnia 1949 w Cleveland. W 1967 roku dołączył do zespołu The Choir, następnie do The Raspberries, grającego rock'n'rolla i power pop. Po rozpadzie zespołu w 1975 roku rozpoczął karierę solową. All By Myself, utwór pochodzący z pierwszej płyty solowej piosenkarza, stał się światowym przebojem i doczekał się licznych interpretacji i dużo coverów na świecie, m.in. w wykonaniu Celine Dion. Drugim znaczącym przebojem stał się utwór Hungry Eyes z 1987 roku, który pojawił się w ścieżce dźwiękowej filmu Dirty Dancing. Eric Carmen ponownie dołączył do grupy The Raspberries po jej reaktywacji w 2004 roku. Zmarł 10 marca w tym roku. Co było przyczyną jego śmierci, tego nie wiadomo, tylko tyle wiadomo, że zmarł podczas snu. Carmen jest znany z takich przebojów jak Hungry Eyes z Dirty Dancing z 1987 roku, All By Myself z 1975 roku, co miał tak dużo coverów na świecie. She Did It 2 lata po jego karierze solowej z 1977 roku. Change of Heart 3 lata z 1978 roku, 3 lata po jego karierze. It Hurts Too Much z 1980 roku, równe 5 lat po jego solowej karierze. The Way We Used to Be z 1984 roku. I Wanna Hear It From Your Lips też z 1984 roku. I potem już przestał nagrywać. No i tak się skończyło jego życie. Dzięki za oglądanie. Lajkuj i subskrybuj mój kanał. Jeśli jesteś prawdziwym fanem Erika Carmena, daj znać w komentarzu. My się widzimy w następnym odcinku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.